Lucknowite poet wrote on the occasion of the New Year. It wasn't exactly the Bengali New Year, but any New Year is appropriate to recite that poem on the occasion of any New Year. So I will recite that poem, which happens to be in Urdu. And after that, I will request a very bright student of mine, Damayanti, who has been kind enough to translate that poem into Bangla, to recite her translation of that poem. So please bear with me for just 1 minute, or also over 1 minute. The poems being written by Anwar Nadeem. Anwar Nadeem isn't a very popular poet, but he was still well known in the Urdu literary circles, and he happens to be my father. He was born in 1937 and he passed away in 2017. So the poem is titled Naya Saal, which is New Year, and here it goes. आज का दिन भी मेरी रूह पे भारी गुजरा, आज भी आ गया माजी के बिखरने का ख्याल, आज भी चेहराए उम्मीद था जख्मी जख्मी, मेरा बचपन ही मेरी जात से लिपटा लिपटा, भूख के आज भी रोता रहा मेरे अंदर, ख्वाहिशें आज भी मजबूर और परेशानी की, हसरतें धूल उड़ाती रही एहसास के बीच, हौसले आज भी घबरा गए बैठे बैठे, आज का दिन भी मेरी रूह पे भारी गुजरा, फिर भी ये रस्म कि लेना है हर एक चेहरे से हर नए साल के मौके को मुबारक, और रस्मन उसे वापस भी नहीं करना है। ये भी अच्छा है कि करने को नहीं कोई अमल, कोई मंजिल, न किसी राह की धुंधली सी लकीर, आज का दिन भी मेरी रूह पे भारी गुजरा। हर नया साल इसी रस्म की उम्मीद थामे गर्मशेकर के कभी दूर निकल जाता है, और हम लोग बड़े शौक से होते हैं जमा, अलविदा कह के समझते हैं नई बात हुई, फिर नए साल की देते हैं मुबारक। I will request Damayanti now to come forward to recite the Bangla translation that he has done, for which I am immensely grateful to her. আমার রক্তে আজও সময়ের ভার বিক্ষিপ্ত অতীতের কল্পনা হয়ে নেমে আসে অকাল, আজও স্বপ্নের চোখ বৃষ্টি হল আহত রক্ত। ছেলেবেলা সে তো আমার রন্ধ্রে রন্ধ্রে একা জেগে আজও বিস্ফোরিত হয় অবিরাম, ইচ্ছারা আজও বিধ্বস্ত অসহায়, হাতছানি দেয় শুধু কুয়াশার কাছে, পাড়ি দেবার সাহস আস্তে আস্তে স্থির করতে আসে। আমার রক্তে আজ সময়ের ভার অল্প হয়ে নেমে আসে অকাল, তবু প্রাণহীন জড় উদ্ভাস প্রায় নববর্ষ আসে বারবার, আবারও এক বিচিত্র উদযাপন আশ্বাসহীন উৎসব অক্ষীণ এই যাত্রা নিরুদ্দেশে ক্লান্ত পথিক কোথা পাড়ি দেয়। আমার রক্তে আজ সময়ের ভার কল্পনা হয়ে নেমে আসে প্রতি বছরে এই একই আবদার, সময়ের চর হয়ে যায় নদী স্রোত, আমরা তবু হাতে হাত ধরে আছে বিগত রাতে বৃষ্টি।